Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Ibu Sarah Sesarani di mata kuliah Psikologi Perkembangan Anak. Pada sesi sebelumnya, Ibu telah membahas tentang faktor apa saja yang mempengaruhi kesehatan mental pada remaja. Hari ini Ibu akan membahas tentang pencegahan permasalahan psikologi pada remaja. Yang pertama, remaja harus mendapatkan tidur yang cukup. Karena dengan memiliki istirahat yang cukup, mereka bisa mempunyai mental yang lebih baik daripada yang suka begadang. Kemudian, remaja juga harus makan makanan yang bergizi. Tetap aktif, baik aktivitas fisik untuk tubuhnya maupun aktivitas fisik untuk pikirannya. Kemudian tetap terkoneksi. Terkoneksi di sini mereka memiliki teman-teman yang suportif yang membantu mengatasi ketekanan hidup mereka atau keluarga lain yang selalu support mereka dan menawarkan bantuan jika ada masalah. Kemudian remaja juga harus lebih peduli dengan orang lain. Punya masalah dengan kesehatan mental, seorang remaja harus berusaha untuk mencari pendengar yang baik atau mereka ke ahlinya agar mendapatkan penanganan yang lebih baik. Sekian untuk materi hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.